Drugs is a problem for the whole of the country, not necessarily that only KwaZulu-Natal. The destination mostly is Gauteng. Namhlanje umkomishina lamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula utshabalalise ezinye iziyobisi ezathinjwa eGauteng ezixabisa ngaphezulu kwezigidi ezine zerandi. Ngifisa ukusho lapha ukuthi isilo samabandla noma ikhansela yesilo akukukho lapho kuyahlala khona eyaxoxa ngale ndaba yo10 rand. Bukumkani besizwe samaZulu buzibhekelisile kwiphulo ebelithendi kumakhasi ezonxibelelwano lapho bekusithwa wonke umuntu ongumZulu makakhuphe i10 rand ukuncedisana nobukumkani bamaZulu ngezimali. Sinamkeleke indaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwesandla Botani Msonsondo. Sixabisa 5.3 billion yerandi iziyobisi ezitshatyalaliswe ngamapolisa kule minyaka emithathu edlulileyo. Oku kudandalaziswe ngumkomishina lamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula namhlanje ngethuba kutshatyalaliswa iziyobisi ezathinjwa eGauteng ezixabisa ngaphezulu kwezigidi ezine zerandi. Ethetha nonondaba umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uchaze iphondo laseGauteng njengethafa loshishino ngeziyobisi. Drugs is a problem for the whole of the country, not necessarily that only KwaZulu-Natal. The destination mostly is Gauteng for drugs, while they come via land ports, they also come via our international airports, and to an extent, majority also come through the seaports, which all our harbors in this country. Uhlabele Mgama ke ichaza ixabiso leziyobisi esele zibhaqwe zatshatyalaliswa kule minyaka emithathu edlulileyo kuquka nezo zithe zatshatyalaliswa namhlanje kweli phondo laseGauteng. Earlier this year, in March, we destroyed drugs with a street value of 340 million. Added to today's destruction, it brings the total to 5.3 billion worth of drugs destroyed in just the past 3 years. Amongst them, Mendrax, cocaine, heroin, narcotics, unregistered pharmaceutical products, the very substance that fuel addiction and empower criminal syndicate. Ogamasemula uqhube ngelithi liphulo labo eli elenziwa luqilima lokucoca zonke izixeko eziqhuba ushishino lweziyobisi. Ikumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini uzikhwebule kwiphulo elicela wonke umuntu wesizwe sakhe kuba anikele nge10 rands eyinkxaso yokuncedisa kumkani nakwimicimbi yendlu yobukhosi. Isithethi sendlu yobukhosi bakwaZulu umntwana uThulani Zulu uthi lo mnikelo awukwaqwalaselwa uvunywe libhunga lekumkani. Ukumkani Misuzulu kaZwelithini uthi akukho nto ayaziyo kuphathelene nemali yomnikelo ekuthiwa kufuneka ngokwengxelo ikhutshwe ngabantu besizwe samaZulu nelinganiselwa kwi10 rand ngenyanga nekuvakala ukuba iza kuxhasa kwimiba ephathelene nolawulo lobukhosi bakwaZulu. Ngifisa ukusho lapha ukuthi isilo samabandla noma ikhansela yesilo akukukho lapho kuyahlala khona eyaxoxa ngale ndaba yo10 rand. Akukho futhi nalapho isilo esikwaziyo ngalabo 10 rand. Kodwa sengushilo lokho abantu bakwaZulu uma befila bexoxa ukuthi isizwe sibangasiqhubekela phambili ingxoxo yabo abayixoxa le engakazi ifikela asifunike bese isilo noma indlunkulu besifunzwa lokho. Umntwana uThulani Zulu kwabhengezwa kokuba umnqunqo wengcongolo nonyaka nje awusayi kuqhutyelwa kwibhodwe laseNyokeni koko uza kuqhutyelwa kwibhodwe lasemashobeni ePongola. Ngifuna ukusho ukuthi manibona intombi ziyonikeza isilo umkhosi womhlanga kusuke sekuyivutho ndaba okukhulu kakhulu kwenziwa ngaphambi anikwazi anikuboni ngoba kuyizinto ezijulileyo ezihambelana nesihlalo sobukhosi engithi kule minyaka emithathu silobe siseNyokeni kodwa besingangeni kulezi zindlu zikayise lapho okwenziwa khona izinto ezijulileyo zobukhosi ngoba bekungekho. Kodwa manje silo sesinesigodlo saso emashobeni sesenze nomkhosi woselwa yonke into eyisisekelo
sesihlalo sobukhosi isikhona lapha eMashobeni. Sengaba isimanga ukuthi emva komkhosi oselwa bese kuthi umkhosi oqala womhlanga kuwona omkhulukazi sebonakala isilo sesishiya yonke lo msamo wasa kade uqiniswa lapha bese siphinde siyoma futhi kwenye indawo. Akusawundi kahle kodwa abantu bona ngeke bakubone ngaleyo ndlela. I-decision nesila siyithandi siphoqwa isimo sesiko. Nakubeni kunjalo uSomlomo uhambise wathi umnqweno wabo kokuba ikumkani nosapho lwasebukhosini bakwazi ukuzimela kungabikho mntu baxhomekeke kuye ngakumbi ngemicimbi yezezimali. Lungene kusuku lwesibini namhlanje uqhankqalazo lwabafundi bekholeji King Sabatha Dalindyebo eMthatha eMpuma Koloni ezinye zezikhalazo ezikhokelele koluqhankqalazo lwabafundi ingxaki yokungahlawulwa kwemali yabo yi-NSFAS. Abafundi bathi minyaka le baqobisana nale ngxaki kwaye oku kunefuthe libi kwizifundo zabo. Abafundi beziko lemfundo ephakamileyo iKing Sabatha Dalindyebo bathi bayasokola minyaka le xa kufuneka befumene imali kaNSFAS kule college, nto leyo ebangela uqhankqalazo minyaka le. We have students who have never received NSFAS, but they qualified well to receive that money. They are staying in res, some of them. According to Sifumana, a student of KSTs, we're having toilets as a wrong or res. Siyacela that makayibeke ecaleni SRC siqhubeleke ne-classes and everything. Then we wanted a deadline on all the grievances that we've been sending. They refused to give us any deadline. Abafundi ababanjwe ngamapolisa kolu qhankqalazo bathi baziva bengakhathalelwanga ziimanejala zale campus. Traumatized, andikwazi nolala, andikwazi like yonke lento iyebuye engqondweni yami. Kangoba babe ngingumntu we-drug abuse, ebandiyamosha ngiyenditshaya kakhulu, babe nomuntu otshaya, kanti umuntu oselayo ngiyendisela kakhulu. Sibuhlungu ndenza kuqala ngemanagement yethu engasikhathalelanga. Andifuna ukuthi noba nabantwana emanagement yethu ngendlela eyenza ngayo. Awukwazi ubethu umntana ngaphandle kwamasango esikolo ubizele into engaphakathi esikolweni. I think bona beprotecte properties esikolo not uba baze ngaphandle kwamasango esikolo because bezihlelele ngaphandle ukuza ukuthi sixele enye into nathi into ngemanagement uba imanagement lady lingakhathaleli. Ukanti bamemelela kwinqununu yesisikolo ukuba isuse iSRC esikhundleni sayo ukuze babuyele emagumbini wabo okufundela. Kumkani yesizwe sabathembu kumkani buyele ekhaya Dalindyebo wamkele igqiza elithunyelwe ngunozakuzaku wakwaSirayeli emva kwentlanganiso neligqiza ukumkani Dalindyebo uye waxelela elijelo ukuba eligqiza liye labinza ngemali engange-10,000 zeedola zaseMelika ukuxhasa ngokutya amaxhoba ezikhukhula zakutshanje kule ngingqi. Kodwa umbuzo uye wabuzwa wona ngokuba akazonqeni kusini na iintetha zokwamkela imali ephuma kwilizwe lakwaSirayeli nanjengoko kukho ungquzulwano phakathi kweli lizwe namaPalestina. Ukumkani Dalindyebo uphefumle wenjenje ngoku. It would be unholy for me to reject anything that is being given to the people, not perhaps to myself. If it's being given to the people, mine is to accept it on behalf of the people, and the people can then choose whether to reject it or accept it. Umphathiswa wezemidlalo ezobugcisa nenkcubeko nokwayinkokheli ye-Patriotic Alliance umnumzana Gayton Mackenzie utyhola ikomishoni yamalungelo oluntu ngokutsalela edakeni igama lakhe. LokaMackenzie uthi le komishoni ikuvumela ukusetyenziswa kwayo njengesixhobo sezopolitiko kwinto athi xhasa iphulo lokutsalela igama lakhe eludakeni. Okuze emva kokuba ikomishoni yamalungelo oluntu ithe yavakalisa ukuba inobungqina obubambekayo ngakulo kaMackenzie ngakwizityholo zokuba wenze intetha ezinobuhlanga. Kwingxelo ende ekhutshwe ngumnumzana Mackenzie uvakalise ukuba le komishoni yenza izibhengezo ingakhange iqhube phando. LokaMackenzie uthi izindululo zale komishoni ngakuye uve ngazo kumaqonga endaba kwaye uyibone kwiintsuku ezimbalwa ezidlulileyo imbalelwano yale komishoni yokuba inobungqina obubambekayo ngakwizityholo atyatyekwa zona. Umphathiswa uMackenzie utyhola ngokwenza intetha eziqulethe intiyo kwiqonga le-X nalapho wathi wasebenzisa
igama elilumezayo eliqulethe uK. LokaMcKenzie uthi ezintetha wazenza kwiminyaka eli-15 eyadlulayo kwaye azithethi lento uluntu lucinga ukuba zithetha yona. Amagosa asemntla-ntshona aqhuba iphulo lokulumkisa uluntu ngokuphathelene nolwaluko lwasehlotyeni okukulandela ukwanda kwezikolo zolwaluko ezingekho mthethweni ngexesha lasebusika. Kutshanje ngabakhwetha abathandathu abathe babhubhela kwezo zikolo zolwaluko zomgunyathi. Kutshanje ikomiti yephondo ejongene nenkqubo yolwaluko ivale izikolo zokwaluka ezilinganiselwa kwi-18 kwiphondo lasemntla-ntshona. Kukholeleka ukuba iinqununu zezikolo zomgunyathi ziye ziqhele abantwana ziyobolusa ngaphandle kwemvume yabazali, nto leyo uluntu kweli phondo luthi lihlazo. Le nto ingcolisile imithetho yamandulo yethu Batswana kudala. Izikolo zokwaluka zazifundisa iintombi eziselula indlela yokuziphatha xa ziza kungena emtshatweni. Kodwa ngoku iingcibi kule mihla ziqhila abantwana abancinane zibenze ukuba boluke ngendlela engekho mthethweni. Iinkosi zemveli nabazali bayabongozwa ukuba basebenzisane kwilinge lokuqinisekisa ulwaluko olukhuselekileyo nolusemthethweni. If we can come together as parents, all the role players in terms of the CIA, and then close all the screws, tighten them, I think then we can say we can have a safer initiation schools. Eliphondo liphala phambili ngeziganeko zokuxhwilwa kwabantwana beyokoluswa ngaphandle kwemvumo yabo okanye yabazali, nto leyo isebe ligxeka bukhali. Akukho mntu unelungelo lokunyanzelisa abani ukuba aye kwisikolo sokwaluka. Sithetha nje maninzi kakhulu amabali abandakanya abantwana abaxhwilwayo. Ngoku ke, ukuba ufunyenwe unomntwana ozokwaluka kube kungekho mvume yabazali, uya kubanjwa kuba lityala elo. Ikomiti ejongene nolwaluko yephondo ithi izinikezele ekubeni incedise ikomiti eququzelela ulwaluko kweli phondo ukubafundisa ngenkqubo yolwaluko olukhuselekileyo nolusemthethweni, i-Customary Initiation Act ngolwasemzini. We have realized that most people do not have any idea about this act. As a result, we have seen that there's a lot of illegal initiation schools mushrooming in the Northwest. So that is why we have decided to come in Northwest to come and assist them so that people should know about this act. Uhlolo luza kwenziwa luqilima njengoko kulungiselelwa ixesha lolwaluko lwehlobo. Sisabhiyozela abasetyhini nabadlala indima ephambili kuphuhliso loMzantsi Afrika. Namhlanje wasetyhini uAudrey Williams usibalisele ngebali lakhe lokuthenga ishishini lebakery iKhayelitsha Cookies nge-11 nje noxa wakhe nalelisemngciphekweni wokuvala. Ngoku ishishini labo liqesha amanye amanina nabeka isonke etafileni kumakhaya awo. UAudrey Williams uthi ubulela uThixo ngesigqibo sakhe sokuthenga elishishini nge-R1 noxa wakhe, kwaye ekuthengeni elishishini noxa wakhe balithathela kubo netyala lalo elibalelwa ngaphaya kwezigidi ezi2 zeerandi. So the directors called me in for a meeting and they said, listen, the business is closing down tomorrow. And a week before that, Eunice and myself stood praying in the corridor, and both of us felt that, you know what, one of these days we're going to have to manage this business. And that's when I went back home and I prayed, and God gave me a verse in Leviticus 26 verse 10. So I still don't know what the business proposal is and the sales pitch I gave to the directors the next day. And then I offered them R1 for the business. I took over the 2.5 million rand in debt, and with a repayment plan for over a 10-year time period. uWilliams uthi baqala ngokuqesha abantu abane, ngoku sele beqeshe amanina angaphaya kwama-80, kwaye uthi uyazingca kakhulu ukuba beqeshe amanina nangakwazi ukufunda okanye ukubhala. We currently employ 87 people. So we grew from growing 4 people in 2005 when the business started. I joined the business 2007. So we've grown from 4 people to 87 at this moment in time. Abasebenzi abawuvala umlomo ngegalelo lelishishini kwimpilo yabo.
I'm here employed by Khayelitsha Cookies for 6 months, and it changed my life because that time when I was working, I was unemployed, so I couldn't provide for my family. But now I'm here at Khayelitsha Cookies and I can put food on the table. Ndiqale ukusebenza eKhayelitsha Cookies ngo-2017 as a-packer, and then ngo-2024 ndafumana i-position apho ndiye ndaba yi-QC quality control, apho ndijonga khona izinto ezibhakwayo uba zibhakwe njani, ndibhale i-traceabilities ezenziwayo. So ukusebenza apha kuye kwandenza ndikwazi ukondla ifamily yam, ukondla umntanam osesikolweni ofunda e-Eastern Cape. U-Adri Williams uthi ngoku ubila esoma ngephulo lokuqala ifama nalapho abasebenzi bakhona baza kufumana izabelo ngokomsebenzi wabo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Koske mamqwathi noma mzangwa edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukela apha ekhaya ndikwamkele kaloku kuqonga lam leMozulu bethula ke mna ngegama ndikuThabile intswakazi yabathembu mvanje ke nantsi Mozulu. Masivuleni ke bukelo apha ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zamvanje amaqondo okwaphantsi aphezulu budla ngomoya nje kuMzantsi Afrika kuphela ngamandla ke ngexesha lasekuseni emini nakorhatya ngomso nokucwenga kamnandi kakhulu futhi kumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla kulo lonke futhi elaphondo lapha koFreystata njengapha kwincam yalo eWelcome kwasekuseni futhi bevuswa nguye ke mbukeli phaya la 7 degrees bayiguqula kamnandi futhi kusacwengile ngomso emva kwemini beyivala ko25 degrees wona ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngokuqala bethu liphondo kuphaya kaloku eMpuma Koloni njengapha kumantla nentshona elaphondo ko-Alvani phaa naseBurgersdorp kwasekuseni futhi kucwengile noxa kungabanda xa bevuka phaya ngenxa ka-5 degrees ekuseni kanti ke baphila kanje phaya ephondweni elise-Free State ngamandla ke mbukeli wam phakaloku kumbindi walaphondo futhi lapha kwimpuma njengaphaya ko-Ficksburg ekuseni futhi khona ingqelana njengephi ngenxa yakhe kaloku la 2 degrees xa bevuka ngomso kanti ke benjenje phaya ephondweni futhi elisentshona Koloni ngamandla ke mbukeli kwintshona yalo phakathi enqomeni futhi phaya ko-Worcester kwasekuseni futhi ngamafu njengephi nenkwanta ngokubanzi ke ngenxa ka-10 degrees chuncabe nam ngokubanzi phaya ephondweni kaloku eliphaya futhi eNorthern Cape njengapha kumazantsi nempuma yelaphondo kuyabanda eBrisk ekuseni ngo-5 degrees iguquka kamnandi la Mozulu futhi kuye kucwenga ngomso xa beyivala imini ko-21 degrees manje nje phaya ephondweni elise-Northwest ngomso futhi ngamandla ke mbukeli kumazantsi nentshona yelaphondo futhi ko-Vryburg kwasekuseni ngomso bevuswa ku-4 degrees bayivale beyisonga ko-28 degrees ke baphila kanje phaya ephondweni eliseRhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu ngamandla ke kwincam nempuma yelaphondo Springs kwasekuseni futhi bevuswa ku-12 degrees bayivale beyisonga ngomso ngokuhlwa futhi ngo-28 degrees nyuka nam ngokubanzi kwakhona mbukeli phaya ephondweni futhi eliseLimpopo ngamandla ke kwimpumayela futhi Phalaborwa kwasekuseni ngo-12 degrees napha kumbindi walaphondo Polokwane ekuseni bavuswa ku-8 degrees sehle njalo ngokubanzi kwakhona bethuna ephondweni laseMpumalanga ngamandla ke kwintshona nomntla-mpuma phaa ko-Middleburg kwasekuseni futhi ngo-9 degrees nasembindini phaa kucweke kamnandi ngomso ngo-25 degrees vuma ke mbukele ekhaya ndiyivale ndiyisonge iMozulu phaya bethuna KwaZulu Natal ngamandla futhi kumantla welaphondo phongola kwasekuseni ngo-11 degrees napha kwimpuma ko-Richards Bay zimvula zithe chache ngo-26 degrees mna ke ndikuthande kangaka xesha lemiyoli. Kanibukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi indaba zethu 163 ngomso oxa bethu baza kuziphaka zishushu izindaba zethu kamnandi mawethu.